found a way. Thought I found a way, yeah. But you never go away. So I guess I gotta stay now. Oh, I hope someday I'll make it. Hola. Hoy de ruta no, hoy de carrera trail, aquí la Picón Castro. Son casi las 9 y salimos desde el refugio de Castro Valnera. 32 kilómetros nos esperan en esta prueba Sky, que ha organizado Diego y compañía. A ver qué tal. Hostias, qué fuerte. ¡Ánimo! ¡Hombre, Paul! Bueno, no he hecho más que empezar. Tengo la moral por las nubes. Bueno, primer obstáculo, la cezura. Dicen que se forma tapón. Ya veremos. Si esto parece el Everest. Portillo de Lunada. Hemos recorrido la senda de Lunada y aquí tenemos nuestro primer punto de avituallamiento. Esto no ha hecho más que empezar, ¿eh? 5 kilómetros llevamos. Ahí viene Aurelio. Ya estamos subiendo hacia el pico La Brena. Sting. No sé, yo soy más de polis. Ahí tenemos a David. Comenzamos ya el cordal desde Lunada de la Sierra de Valnera. Vamos a subir al Alto Las Corvas y al Pico de la Miel ahora. En Cantabria no luce el sol. Pico de la Miel. Muy pestoso todo. De aquí. Dani, cuidado con la grieta. Gracias. Cuidado con la grieta, Mica. Esta torre es quebrajado. Hemos bajado ya del Pico de la Miel y llegamos al Alto de la Piluca. Hay gente con prisa, no sé por qué, si no cierran hoy. Bueno, las tres cierran, pero... Estamos ya en el cordal de Sierra de Valnera. Topa arriba ya, ¿eh? Hasta el Castro. En ánimo. Ahí tenemos un pro de la ultra que nos está pasando. ¡Buah! ¡Qué valientes! Ahí tenemos, señoras, señores, el Castro, punto más alto de nuestra carrera. Aquí vienen valientes, vamos, osados, intrépidos. Desde aquí no penséis que es todo ya para abajo, ¿eh? No. ¿Hay que subir al Castro? Ahora entramos en una galería, aquí una torca espectacular que nos permite descender hasta casi el collado. Increíble. Bueno, ¿libramos la tormenta o no? A ver si libramos. Pero luego los finales de la ultra, no, yo creo que no. Unas nubes por ahí entrando. Ya. Bueno, voy para abajo. Ahí viene David. Hemos bajado ya del cordal de Sierra Valnera. Estamos en el collado.
de aquí, que hay puesto de avituallamiento, subimos a la Cubada Grande. Uf, seguimos, ¿eh? Un tercio llevamos solo de la carrera. A ver qué tal aspecto lleva David. Buah, una jabonada como la mía, pero guapa. Estamos a la altura de la Capilla, Peña Negra, y vamos a entrar en el castro de Cubada, de la Cubada Grande. Ahí tenemos un pro. Un rendijón, ¿eh? Y desde el Bernacho solo. Y luego, por ejemplo, no sé si lo conoces. Dale, dale. La semana pasada corrí con él. Ah, sí, Sí, señor, esto te va a ti. Un chaval super. Ahí viene el más ultras. Estamos en la Cubada Grande. La semana pasada coincidí con él en Leicha, un pueblo navarro. Macho. Que llevan ya casi 50 kilómetros. Unos fenómenos. No, gracias. Bajamos ya por la Canal del Curro. Espectacular estos valles glaciares. Salcedillo, kilómetro 18 pasado. Estamos a punto de cruzar los atrancos del río Trueba. Pasamos del Valle de Lunada al de Estacas. Comienza a llover, ¿eh? Un poquito. A ver, a ver. Menos mal que está seco. Los atrancos. Avituallamiento de la frente. Hemos pasado los atrancos y seguimos subiendo. De auténtico lujo el voluntariado y todos los recursos que ponen para los participantes. Espectacular. David, ¿qué tal vamos? No sé. Bueno, ya os lo digo yo. Fenomenal. Tiene una casta. Vamos ahora hacia la frente. Hemos bajado a Río Seco, lo cruzamos y enseguida cogemos ya el Pinar. Una vertical tremenda. Comenzamos la subida a la frente, el Pinar este dichoso que nos tiene locos. Penúltima gran subida de la carrera. ¡Bom! Como dice David, Domingo Pájaro, avituallamiento último antes del cortafuegos. Antes de subir la Herbosa, o la Herbosa, como dicen aquí los pasiegos. Hermoso, vamos hermosos. Lo dicho, una maravilla esta carrera, ¿eh? El último apretón de la carrera, la Herbosa. Ahí está, un cortafuegos de unos 700 metros, 200 de desnivel. A por ella. ¿Quién dijo cobarde? Saludos y desde la Picón Castro 2024, vivid las merindades. Alegría. Ya estamos, algo más de 6 horas para hacer la Sky de la Picón Castro.
Una maravilla, ¿eh? Ambientazo. Saludos y vivid las merindades.